Iko gunanya awak pak, kalau ada pasangan ni duit, talonsong awak ada nang kamanyuruyan. Ya kan? Abang kau ndak ustaz ganti bini boleh ada. Abolah gaek lah layu sadono. Ya kan? Kok mudo jak sari mau ganti lah. Nah, kau lampe tahun. Wah, jauh lah umur 72 kau bini lah. Kok iona kaba bini tu sagan awak bini jona mudo. Adi cari umur 65, 66. Itulah asam urat lo penyakitnya tu. Butuh ketara, pengapuran, tinggi, darah tinggi, sakit gulo. Mana ke dirawat? Abang bini ambo jo umur 49, umur 48. Tu masa mangat ambo lihat. Bini muda namanya mah. Hanya mengandung ambo mati. Abialah cuiko miak. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pita Ruah Buya.